trip Thailand today. Yeah, you're not. Waiting bus here for 5 o'clock early in the morning. Alright, I have to go And to then first. Bus come to pick up at here. Yay! Go Thailand now. Miss exciting to go Thailand. Everyone, see you in the airport. I've done it for a 1 hour. We are here now. Check my passport.วันนี้พามาดูเครื่องบินไชน่าลำใหญ่โอเคอยู่ ลำโน้นของอะไรก็ไม่รู้ We go to number 60. Guest waiting. It's Thai Airways. Waiting to go. This our friend here. Thai Airways. It's not big. This one, we go this one. Good morning. This information for those passengers traveling in New Zealand via NZ 102 service to Auckland. There has been a delay to Let's walk inside for free. Let's go walk inside in the gate now.ขึ้นเครื่องแล้วค่ะพี่น้องไปค่ะหาที่นั่งพี่น้องได้เออยู่ท้ายๆนั่นเลยดูแล้ว The agents under the age of 18 or those who appear intoxicated. กลับเลยเอากระสุนมามือ
วัดภูมินะโอเคbusiness class business class น้องข้างหน้าเลย สวยๆสวรรณภูมิพี่น้อง Where you back? Have to finish video. Finish the. Oh, I hope so. Finish the. No, have to all together with make the video. Now, our bags are black. Had to be Train done. to Payathai. Next station, Ban Hap Chang Station. เอาไปลงท่านี้ ไฟพญาไท SRT นี่เรื่องเลยเนี่ย That's why when I Then saw today. the prices of it, I just walked away. ไปพญาไท Not for me. สถานีต่อไปสถานีบ้าน พญาไทสถานีสุดท้ายถึงแล้วถึงพี่สาวอ้าวแท็กลิงก์ไปพญาไทเลยเนาะไปพญาไทกัน careful driver ระวังเด้อบ่ต้องรีบก็ได้เด้อmusic Lucky I got enough leg room. บ่ไก่หรอกนี่อยู่นี่ก็